aba bantu base-Efese ngendlela ababengayo before Christ, okanye ngezenzo zabo ezigwenxa ezazingahambelani nemithetho kaThixo. Uthi kwabaseKolose kuchapter 3, mababhubhise ngoko amalungu abo asemhlabeni, ngokuba ingqumbo kaThixo iyeza kwabo bangevayo. Now, because of izenzo zaba bazalwane, uPaulos is trying to make them aware of into kokubana ewe bona bonilwe and therefore bafanelwe i-punishment. Kodwa simve sithi lo mzalwana apha kuverse 4, uthi ke uThixo sisityebi njengenceba, meaning ewe zini izinto nizenzile kodwa kuba uThixo enguThixo nenceba uzaninika ubabalo lwakhe. That is what uPaulos is saying kwaba bazalwane. Now, I've always found it difficult to differentiate between inceba kaThixo nobabalo likaThixo. Ndaya kuGoogle, wathi uGoogle, inceba kukubonisa imfesane kulowo ufanelwe sisohlwayo. Ndakhangela inceba, ubabalo, which was a bit tricky, but ke ndaphuma nento ethi ukuze ulifumane ubabalo likaThixo, uThixo funeka qala kwenzele inceba. Emveni kokuba uThixo ekwenzele inceba, sibuyele kwengoku kwesa sihloko sithi uThixo akusindise ngobabalo lwakhe. Ndiphume naloo nto bazalwane bam. Now, I want to believe into kokubana aba bazalwane base-Efese abazalelwanga elusindisweni, ngoba uyangqina uDavide kuchapter 58 iverse yesithathu, okokuba abangendawo baphambukile kwasesizalweni, meaning that njengamntu wonke aba bazalwane base-Efese bazalelwa esonweni, hence bebesenza ezazinto babezenza from verse 1 to verse 3. Kodwa uthi lo mbhali, ewe uThixo yena uzawuninika inceba yakhe, aze uThixo ngobabalo lwakhe anisindise, kodwa ingapheleli ulusindisweni kuphela, athi emveni kokuba nisindisile uThixo niphume out to the communities niyokwenza lo msebenzi uThixo anibizele yona ukuba maniyenze emhlabeni. Uyayingqina uverse 10 kule chapter, uthi kuba thina singumsebenzi wakhe sidalelwe kuKristu Yesu kuze senze imisebenzi elungileyo awayilungisayo. Now, I want to also believe into kokubana le misebenzi uThixo athetha ngayo yayikho before aba bazalwane babe khona. Nathi silapha nje imisebenzi uThixo asidalele yona yayikho before thina sibe khona. Kodwa le misebenzi ilindele kokubana masifumane ubabalo likaThixo ukuze sizokwazi ukuphuhlisa lento uThixo asinike yona, and go out to our communities and live the theme ibekiweyo of becoming an alternative community. Ngoku kude bekunaphakade. Amen.